við erum bara virkilega ánægð og glöð að vera hérna, saman komin í kvöld. Nú er þetta, skal ég segja, ykkur síðasti fundurinn sem við ætlum að halda í þessari glæsilegu skrifstofu sem er nú búin að halda utan um okkur í allri kosningabaráttunni og að finna svona fyrir pínu söknuði. Hér höfum við átt heima og hér erum okkur liðið virkilega vel. Og ég er mjög stolt að við hafa fengið hana Ólöfu Grétu Geirsdóttur til þess að koma og flytja fyrir okkur í kvöld fyrirlestur um aðbúnað og eldri borgara. Ólöf er næringafræðingur og það byrtist grein um daginn sem að vakti mikla athygli, kannski ekki síst vegna framsögu blaðamannsins sem talaði í rauninni að eldri borgarnir okkar væri hreinlega sveltandi. En ég vil gerna bara gefa Ólöfu orðið og hún veit sko allt um þetta mál og það fyrir það. Því að segja bara takk fyrir að bjóða mér. Ég er voða glöð að sjá svona marga. Ég er svona tímil hugsaði ég og Inga verðum bara tvær. En svona til þess að kynna mig, það væri næringarfræðingur, það hafði rétt. Og hérna, ég vann í mörg ár sem næringarfræðingur á spítalanum. Á ýmsum deildum. Ég byrjaði fyrst á krabbameinsdeildinni og vann þar í svolítið tíma, svo vann ég á taugadeildinni og sérhæði með taugasjúkdómum og svo sérhæði með aldurskunum, bæði barn og unglinga og fullorðna, þannig ég er búin að vera mjög lengi bara að vinna á gólfinu. Svo held ég að hann fengi svona smá burnout því að mér fannst ég alltaf vera að vinna svona eins og hamstur í hjóli. Kerfið erfitt, maður gat aldrei gert það sem hann vildi gera. Þannig ég ákvað bara að mennta mig meira og svona bara vonandi get ég haft meiri áhrif með því að vera kennari á háskólanum, mennta verðandi næringarfræðinga sem að svona kannski setja hnefann frekar í borðið og segja að það hingað ekki lengra, við viljum ekki svona aðstæði, við viljum gera þetta fyrir fólkið sem við erum að vinna fyrir, sem er bara sjúklingar Landspítalans. Þannig að þess vegna er ég hér komin held ég, svona smátt og smátt. Ég ákvað að vera með nákvæmlega sama fyrirlestur og fyrir í hjálpri heilbrigðisstarfsfólk. Það er ekki að því ég er löt eða nenni ekki að halda fyrirlestur, heldur vegna þess að ég vil bara segja nákvæmlega sama við ykkur eins og heilbrigðisstarfsfólk. Þau eru ekkit rosalega glöð, ég er ekkit viss um að þau eru ekkit heldur rosalega glöð, en það sem að ég ætla að biðja ykkur er að tala við mig jafn nóg. Ég bauð þeim ekki upp á það. Ég vildi bara okkur að tala í hálftíma og svo máttu við spyrja í nokkra mínútur og svo verið farið. En ég vil endilega að þið talið við mig, viðst bara, ef það er eitthvað bara strax sem þið viljið ræða, spyrja, segja eitthvað skoðum, þá gera jafn óður. Þetta verður svona meira samtal, heldur en ég sé að hérna haldið til fyrirlestur, svona að gera alltaf svo frekar æsta og reiða og svo bara svona fer ég. Ég vil helst ekki skilja við ykkur þannig. Þannig að það er svona bað ykkur eru svolítið að koma hérna nær svo að sko, þeir allir svona sitja dreifðir út um allt þá er svo erfitt að svona tala en þegar við erum komin í svona stofustemmingu þá var miklu auðveldur að tala. Þannig að ég vil við tölum saman. Eru til það? Mm-hmm. Það hefur að koma nær við það. Ef þú veist. Endilega. Þessi fyrirlega svona haldin á málþingi vannar en galla og þar fengum við danskan fyrirlesara sem hefur verið ansakað þetta í þaula og er svona mjög virt í Evrópu. Varðandi vannar yfir aldraðara. Það helst í heimahúsum, við erum enga vannsóknir. Voru hjúkrunarfræðingar sem héldu fyrirlestur varðandi stöðuna í heimahjúkrunum og inn á spítalunum. En síðan kom ég og kastaði smá grjóti svona, hver er staðan í dag og hvað getum við gert? Þannig að þið fáið saman grjótkastir nema þið tækið ekki persónu að þið líkir. Þannig að bara til þess að byrja að hvað þýðir það að vera vannæringur? Hvað þýðir í rauninni að maður fái ekki nógu næringar? Það er bara ekki nógu mat. Maður gæti heyrir ekki í mér. Ef ég hefði þetta þá kemur við meira í hljóð eitthvað. Það gæti náttúrulega verið að maður bara
vantaði eitthvað vítamín og steinefni. En þegar ég er að tala vannæringu, þegar það verið að tala vannæringu innan heilbrigðiskerfisins, þá erum við yfirlega að tala fólk er átti bara að hreina orku, sem snæðinu mikið mat eða prótín, sem er svona byggingarefni líkamans. Við erum ekki að tala D-vitamínsskort eða járnskort eða eitthvað svoleiðis. Við erum að tala bara að það er grunnþörfin að byggja upp líkamann. Það er bara orka og prótín. Og hvað þýðir það að vera vannæringur? Ég held að allar konur hér inni viti það að ef við borðum minna þá léttust við. Er það ekki? Við höfum svo reynslun að því, kannski ykkur karlmenn líka. En þegar við borðum á lítið í lengri tíma, það þýðir það að ónæmiskerfið okkar, bara kerfið okkar sem að berst við sýkingar, líkaminn fer að spara í því, það verður ekki eins virkt. En það þýðir það að við fáum miklu frekar lúnasýkingar, húðsýkingar, kvef, hestar, allt sem að bara er að ganga. Og það er ekki námið það að við séum að fá þessar sýkingar, heldur venjulegt kvef verður þá miklu frekar eins og lúnabólga. Þessum sjá að til þessum öldrunarheimilum, það er mjög hættulegt að pest eða flensa farin á öldrunarheimil. Fólk hefur hvorki, viðst það er bæði með gamalt ónæmiskerfi og svo er það mjög margir vannæring, þannig að þið hafa ekki orku til þess að berjast gegn þessu sýkingu. Og fá þess að lúnabólgu degi. Þið hafi öll heyrt einhvern gamlan að þetta sem að fær lúnabólgu degi. Ungt fólk fær lúnabólgu, það degir ekki. Efna, það gerist bara einn ekki. Það hægist líka á allir meltingar, bara öllum meltingarhreyfingum. Þið er bara hérna, líka fyrir að bara spara allar hreyfingu sem hann gefur. Það þýðir það að bara svona mannamáli, það þýðir það bara húrur hreyfist ekki niður, hann bara festist einhverstar hérna inn í okkur. Og það er svona fyrsta einkenni yfirleitt. Og við verðum blóðlaus, það er bara líka með hættir að framleiða ný blóðkorn og setja járnið inn í blóðkornin, þannig verðum föl og hvít og slöpp og fá svona minnistruflanir og hérna á svona reyna döfur. Það er bara það að vera að vanta margar konur, þetta er þetta síðan að þeir voru úlingar eða batningar aldrei að voru svona þreytt að slappa og eiga erfna munna. Það fylgir því bara að vera jarðlaus. Vöðvarýrnum, ef við borðum ekki nóg, þá gerist það bara líka með borða sjálfan sig. Það er bara læri í matinn og lifur og allt sem hægt er að borða. Og það er svolítið óhugnilegt að hugsa það þannig. Það heitir á fagmáli vöðvarýrnum, þýðir bara það til þess að búa til bara hérna hormón eða eitthvað taugaboðefni sem prótein þarf til. Það þarf að taka próteinin einhvers staðar og það er besti, hérna, besta uppsprettin eru lærin eða veist, einhver stóru vöðvar. Þið hafið vantilega sér gamalt hólk og svo grann og útlými að þekki. Þegar að vöðvarnir rýrna, þá eigum erfiðar að vera ekki einn sterk í fótunum, vera ekki einn sterk í höndunum, við eigum erfiðar með að hreyfa okkur og þetta er ein helsta ástæða að fólk á verður svo hreyfihamlið. Á erfiðar með að bjarga sjálfur sér, á erfið með að standa upp úr stól, á erfið með að ganga upp stiga, á erfið með að bara hreyfa til hluti og svona sem þið gera í daglegu lífi. Samgrófar, ég meina að við byggjum ekki hús úr engu og ef við erum ekki með orku eða prótein sem byggingarefni þá getur í húðin ekki eða líkaminn ekki búið til nýjar frumur í til dæmis sár þegar fólk til dæmis liggur inn upp eftir skurð en þið hafa líka heyrt með legusár eða ekki þá er það, legusár er það til vegna þess að húðin þarf alltaf að endurnýja sig og þegar maður liggur til dæmis, þið vitið hvernig lögin eru að þau eru svolítið brók, þannig að þau rispa svolítið hraðar húðinu heldur við stæðum alltaf bara kjör. En það á ekki skipta nefnir máli, hafið þið fengið legusár? Þó að það hefur legið flensu? Kannski legið svona lengi eins og gamla fólki? Nei, en það gamla fólk getur fengið legusár innan við viku og við liggjum kannski í viku. Og ef það er ekki til þetta byggingarefni, próteinið, til þess að endur í húðina, þá komum bara legusár. Og einhvern tímann þegar ég var að vinna, þá var sagt að stefna spítalans væri að það var ekki til neginn legusár eftir ára 2000. Ég hef alveg séð legusár eftir það. En þetta var stefna. Það hafa verið gerðar rannsóknir og tilraunir
sem er náttúrulega verið aldrei gert aftur. En það voru 60 ungir menn sem hafa fengið 50% af þeirri orku sem þau þurftu. Það er bara 50% af því sem þau þurftu að borða. Og það sem gerðist, jú, þeir fengu alltaf þessa líkamlegu kvilla, það sem kom öllum ávar, þeir eru daprir, hrýðinir og með þráhyggju. Og með? Þráhyggju. Það er bara að búa þetta til, menn þeir gefa ekki nægilega mikið að borga. Og þetta er bara svona viðurkennt áhrif sveltis á hvernig mann líður. Ég meina að við vitið það alveg, fólk sem er í megrun, við erum ekki alveg upp á okkar besta og ef við getum þetta með sporta, við erum við allan daginn. Klukkan 5 á daginn erum við æðislega skemmtileg og þolinmóð og umburðarlynd. Ég held ekki. Viðst, það er bara svona hálfu dagur. Þetta er líka fólki sem að við vitum svona að kemur aftur og aftur inn á bráðamóttöku, inn á heilsugæsluna, að þetta er slappt í líðrýtla, það svona með alls konar einkenni, vöðvaverki, en það veit enginn hvað það er. Það er bara alltaf sent heim aftur og aftur. Það spyr enginn mat. Það spyr, veist, ef að, það er kannski mest alveg spyr svona, drekkur reglulega, borðar reglulega. Ég meina, ef ég borða einu svona dag, þá er ég að borða reglulega, eða ekki? Er það nóg? Nei. Veist, við kunnum heldur ekki að spyrja. Og... Ég er ekki að borða það kvöld. Nei, eða líka, veist, eða svo er það líka oft svona, eða þú hefur ekki efni á því að kaupa þér mat, fátækt er skömm. Það er ennþá þannig. Og þá segir ekki frá. Jú, ég borða alveg nú. Og þetta er ennþá miklu lífsgæði. Þetta er náttúrulega, veist, þið líður andlega líkamlega illa. Þetta er ömulegur stöðu. Þess vegna ertu að koma hér inn að hitta lækni, reyna að segja á einhvern hátt að hjálpa þér. Og fólk deyr í alvörunni úr hungri. Hér? Já, já. Ekki það. Já. Það bara gerist. Ég meina að fólki neitar að borða, það verður veitt eða það er bara ekki hugsanlega lumna og það deyrir þá lúnabólgu eða einhverjum sjúkdóm sem að við hefði hægt verið að koma veg fyrir. Já, því miður, þá er þetta ennþá til. Þannig að hérndi þið, hvað finnst ykkur? Gerði ykkur grein fyrir því að vannar ykkur verður svona alvar? Kannski ekki að vera svona, víst, einhver svona stór ásaka hattur í rauninni svona mörg aðeins. Já, það hefur ótrúlega mikil áhrif. Fyrir flesta kemur geða áhrif mest á ofur. Mm-hmm. Þetta er til dæmis mjög vel þekkt í aldursku. Mm-hmm. En bara svona til þess að vera ennþá leiðilega, ég held áfram sko alveg næstu glæður, sko. Já, já. Þetta er mjög gott. Þá ætla ég bara svona að benda ykkur á. Rauða línan hérna er fjöldi fæðinga á Íslandi. Fjöldi fæðinga, rauðalíðan. Okkur það þeir fæðinga, við erum ekki neina duglega að búti börn, skulum orða bara þannig. En þetta er aukning á hérna þeim sem eru gamlir og þurfa aðstoð. Þetta er ekki bara fjöldi aldraðar sem að það er fullt af gamlir fólki sem bara lifir góðu lífi alveg þetta til að dyr. Það eru yngri hjálp og það bara á mjög gott líf sem betur fer. En þetta er fjöldi aldraðar sem þurfa hjálp. Og sem sagt... Ef það stígur svona. Og það stígur bara og stígur og stígur. Er það ekki með fjölg, er það þá út af fjölgum? Fjölgum. Eldri borgara. Og líka það að við verum alltaf eldri og eldri og eldri. Já, ég meina eldri, eldri. Þegar ég var í tvítu þá var ég á Ragnhildstu og hérna, það var ein manneski sem var 100 ára. Og það var svona eins og bara eiga, svona bara einstakan hlut, það var bara, hún var bara sett í bómul og við bara, sko, hjúkruðum henni og syndum henni frá aðtjúlega bara til þess að hún var ekkert mjög illa hjá okkur. Núna tekir ekkert merkjöld að vera 100 ára. Það er líka þetta sem er að gerast. En við erum alltaf minna og minna að framlega vinnandi hendur, þekki. Og það er að... Samt og upplýð. Já. Það er gott. Já. En það er samt og fár. Siggi, þú voru ekki sagði þig. Nei.
Þurfum við ekki taka öll þetta á. Ég veit þetta eru ljótur hræðilega myndir. Þetta er bara kennslubók. En þetta er svolítið sem minn okkur á að hungur, eitthvað sem að við viðurkennum miklu auðveldina, það kemur frá þróunarlöndunum, það ekki. Í ekstra í Afríku, svörtustu Afríku við stríðsjáns hérna svæði og við þekkjum þessar myndir. Þetta er barnið sem að bara engin næring, alltaf lítil orka, engin prótein, það er bara svelt í hel. Svo þekkja líka þessi börnið það ekki. Við virkum bara að vera bústur og sællega þetta ekki. En við vitum samt að þau eru vannar og þau þekkja þessi myndir af börnum sem eru með stóran maga. Málið er að viðkomandi þetta barn fær kannski nógu mikið að orku þannig lagað en ekki nægilega mikið prótein. Þannig að það er bara fullt af bjú, fullt af vökva og þannig að það er svona það sem okkur finnst eru fita eða það eru svona algjörlega nægt, það er bara vökva undir húð og inn í kviðarholinu. Að þetta er engin prótein til að setja það á rétta staði. Og þetta barn er alveg jafn hættulega vannart eins og þetta hérna þó að okkur finnst það mjög hræðilegt er það ekki. Ég veit, ég skal reyna að fletta yfir þessar myndir. Hérna sjá við gamla mann. Hann er raunir sama ástandi og þetta barn. En óbúðslega grannur, hann er orðið það vöðvar í henni í baki, hann næri ekki rétt úr sér. Við sjáum að hann er allir sama. Ef við myndum skoðan aðeins betur, þá sjáum við að það, þið sjáum það eru rifbein, þið sjáum svona beinabygginguna og það er engin axlarvöðvi. Þið getum bara líkaminn búin að borða upp sín eigin vef. Ég veit að þið fáið alls það svona ekki. En þetta er bara eitthvað sem að ég minni vinnu skoða og ég veit að ykkur finnst þetta ekki fallega myndir en þetta er eitthvað sem var á að horfa. Það er ekki eðlilegt þegar axlarvöðvin er farin og maður fyrir að sjá bein það sem maður ekki vanur að sjá bein. En hafið eitthvað tónum sér svona gamla konu eða gamla mann? Mundið þið treyst ykkur til að þekkja vannært fólk? Það er sko bannað að senda inn myndir þegar maður sækir undir dæmis aðstuðjálækni eða tryggingustofnun eitthvað svona. Mundið þið treyst ykkur frá út frá þessum myndum að segja að þessi vannærður eða hinn eru vannærður? Nei. Það er nákvæmlega það. Þetta snýst ekkert þing. Afsakið. Þetta er ítalsku genið. Þetta snýst nefnilega ekki þing. Til dæmis, þessi gamla kona, ef við bara tökum hana bara sem einkenni af þeim sem að og kannski neðlega mjög orku en ekki neðlega mikið prótein og hún er vannærð. Hún getur verið að þyngjast og þyngjast og það er bara vatn. Það er bara bjú. Maður þekkir þetta líka svona ófrískum konum það kallar það að vera með svona lopa hérna. Það er svona óeðli svefnun á vökva þegar maður fyrir fáti hinn í framan á hendur. Maður myndi skoða fæturnir á mig það verða líka báða bjúar. Og alls það sem maður myndi koti í hana var svona lengi fingra fyrir nefnir. Það er að finna eitthvað betra myndefni núna. Þannig að læknar í Evrópu og reyndar í Ameríku líka. Ég meina, ég held að við viljum með okkur við svona þróari löndur, ekki? Ekki það sem yngriðir eru yngriðir. Þeir segja, og ég veit að þetta er hryllingsglæra, að ok, að við eigum að skrína. Þess að við eigum að vera með einhver svona spurningar hérna og spurjum ertu að léttast, hver er hæð og þyngd, ertu að borða, ertu með kyngingar, erum líka, hvernig er meltingin? Við eigum að gera þetta. Við eigum að gera þetta á hjúkrunarstofnunum, við eigum að gera þetta á spítölum, í heimahjúkrun, heilsugæslu, allstar. Það er bara að segja þetta. Þetta er bara, og í Hollandi er það þannig að öldrunarheimili sem að eru ekki að skema fyrir vannmenningu, þetta eru dýrustu sjúkrunarnir, þegar það þykir ekkert svona vatnsjúkrunar, heldur það að þetta kostar pening. Eitt svona blað kostar kannski 50 eura í jarðinni að þá farði ekki að komast í fjárlög. Ríkið bara borgar engar krónur til þessara tæmi. Ef þú gerir þetta ekki, þetta er bara lágmars þjónustu, þetta er bara lágmars bara hluta hjúkurinn að spyrja hvort þú ert að léttast, fylgjast með þín,
hvort þú ert að borða. Veistu til þess að senda sig eitthvað sem er í umræðinu hér? Hefur þetta eitthvað verið umræðinu hér yfir mönn? Ég er búin að berjast og við erum nokkrar sem við erum búin að berjast síðan 99 að koma sinni á spítalann. Það hefur svona 20% sjúklingar núna, alveg heil 20% sem er skrifað hérna að skima þær. Og það er eftir umræðina veit ég að til dæmis öldrunardeildirnar tóku sig rosalega mikið það. Ég held að það sé bara orðið bara nánast 78%. Eftir þessu umræða, þannig að umræða, þá hún sé vond og sár, hún gefur hjálpa. En þetta er ekki gert á öldrunarheimilum, ekki gert í heimahjúkrun, en ég veit að þessar stofnanir eru núna varum að spyrja, hvað getum við gert? Ég held að enginn vilji vera vondur eða ger ekki vinnuna sína. Það er bara stundum bara veit fólk ekki betur. Má ég spyrja eins og til dæmis, hvað gera þessi næringadrykkir, þetta númbólett og alls konar eitthvað sem er verið að gefa með mat og reyna láta hann utan að fólki drekka og hvað sem er þetta ekki að gera? Jú, þetta gerir mikið gang. Þetta er bara svo dýrt. Þannig að það er búið að draga úr þessu, ég man eftir. Já, það er búið að draga mjög mikið úr. 20 ára þá var þetta alveg algilt, alltaf var að gefa númbó eða hvað sem þetta hétt alls. Þetta bildu upp og þetta. Já, bildu upp, já. Mikið fyrst með þessu á sjúkrósum, með þyngdina og næringunum. En þetta hefur líka þess. Þannig að við erum kannski 200 innkaupastúra á ríkinu, þá getum við kannski verið með eitt frábæra sem myndi kannski semja við bildu á fyrirtæki og fá út í þarna í alveg. Til dæmis. Til dæmis, já. Ég meina það er, já. Og ég meina, sko, mörg í hugrunheimili vinna þannig, ef þú vilt að mamma eða pabbi þeim fái næringardrykki, þá þarf það að kaupa sjálf. Og þá er það bara spurningin hvort að þú sem fjölskyldur meðlumur hafi efna. Og gildir þetta líka þá sem að eru kannski eldri borgarar og koma inn sem eignabók? Já. Eiga eignir og annars til að láta borga kannski 400.000 fyrir sína íveru og það er að meira á meðan að þú veist. Já, það er bara sama regla fyrir. Já, þannig að það er ekki að kaupa eða að fá einhverja viðbót. Já, en svo eru önnur hjúkrunarheimili sem hafa þetta sem að veist ef að kemur aðalagnisráði eða einhver segir bara þetta einu nauðsynlegt. Og þá er það svona eiginlega svona eins og lyfjum. Þannig að þetta er svolítið í hendi læknisins sem er með eftirlit með þeirri deild fyrir sig. Já. Hann mætti faktist að hafa vitáði að sjá hvort að viðkomandi er orðið bjartinni. Það er kannski vandamáli að þetta er upp á hjúkrunarfræðingalækni að þekkja til vannæringar. Við kennum ekki mjög mikla næringarfræði, hvorki í læknisfræði. Læknisfræði hefur mjög mikla næringarfræði, hjúkrunarfræði. Þetta eru sex einingar, þetta er svona bara grunn almenn atrið. Ég kenni sjálf þessa hérna, næringarfræði. Þetta er bara svona algjör grunnur. Þetta er miklu meira svona lýðheilsu næringarfræði. Við eigum að bara græmið ávexti og eitthvað svoleiðis. En af hverju hefur gerað það? Ekki borðu okkar forfeður þetta? Og lögmál náttúrulega er það þannig að ef að forfeður okkar borðu ekki, þá er það óvart fyrir okkur. Bara við þessum ekki. Það fyrir 20-40 kynnslóði. Við getum alveg að alls hverju skoðinu þetta, við erum ekki sammála. En ég ætla allavega að halda mig þarna mitt. Svo segja þeir í Evrópu og í Bandaríkjunum að ok, þetta er bara það sem allir eiga að gera. Það er bara undantekningalaust. En síðan eigum við svona að hafa líka smá vit í kollinum. Ef að einhver, það er eitthvað sem við notum svona hvernig líka stíndarstöð sem er svona bara reiknaður upp með hæð og þyngd. Ef einhver er undir 8,5 í líka stíndarstöðli, þetta er lágmarst þyngd þessar stúlkna sem standa á sýningaföllunum í Fraklandi. Það eru þekktar fyrir það að vera ítursvaxnar eftir það. Er þetta má ég spyrja það 8,5 bara í undir þyngdar? Þetta er líka stíndarstöðli, þetta er hérna sem sagt hæðin í öðru veldi, deilt upp í þyngdina. Það er fullt af tölvuforritum sem þið getur bara slegið inn ykkar hæð og þyngd. Google er bara hundarstöðu og þannig. Já, eða BMI. En ég meina, þá bara er viðkomandi vannarður. Það er bara skilgreining. Við þurfum ekki að gera neitt meira. Við bara vitum það að manneskja sem er sem sagt komin í langvastíðin tískusöngarstúlku eða undir, hún er bara vannar. Það bara þarf ekki að skoða að ræða þann meir. Og þetta er svona, bara svona til þess að sýna ef einhver 1,80 þá má hann ekki vera meira en 60 kg. Ef einhver 1,60 cm hæð þá má hann ekki vera meira en 48 kg.
En ekki minna, Já, ekki minna. Nei, sko, ekki vera meira. Vist, þetta undir 8,5. Hvað segir, ef hann 1 og 8 kg? 80, og ef hann hérna, minna 60 kg, þá er hann bara bannar. Já, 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 en ef hann yfir, hvað sagði? Ef hann hvað munir bara með 1,60 kg? Nei, ef hann eins og margar konur eru cirka 1,60 kg. Já, ok, þannig að þá má hún ekki vera meiri 48 kg. Má hann vera meiri? Ekki meira. Ekki meira. Ef hún er undir 48 kg, þá er hún vannarð. Já, ég meina það þarf að vera sko, það er undir 48 kg. Já, ég veist, ok. En þetta gildir svona bara fyrir svona sérstaklega ungt fólk. Því við erum með önnur viðmið fyrir eldra fólk. Því að það er svo skrítið að eldra fólk, við eigum að gleðjast, að hérna, við þurfum eiginlega að vera þyngri með aldrei. Yes. Ég kem eina góða breyta svo að búið. Við eigum að vera svolítið glöð með það forða sem við eigum að erum með. Og hérna, þannig að viðmið fyrir eldra fólk er önnur. Bara eldra fólk sem er þyngra, það þolir betur þá sjúkdóma sem mun hreyfa í hrjá. Það er bara svona eins og eiga auka form. Svona auka bensindúk í bílinn. Þannig að við getum líka sagt að ef að einhver er að tapa þyngd sem er að léttast út af sjúkdómi eða bara að þeir eru ekki að borða eða eitthvað, þetta er ekki svona ákveðni megrun í hjólinn sko, ég er ekki talið það að þá þarftu að vera ef þú ert yngri 70 ára, þá miðum við að BMI sé 20, eða þá ef þú ert 180 cm, það máttu ekki vera þyngri en 65 kg. Þið sjá strax, það munar þarna. Það máttu ekki vera þyngri en léttari. Léttari, já. Þetta munar 6 kg. Eða þá að konan, já, þarf að vera undir eða léttari en 51 kg. En ef að vera með fólk sem er 70 ára eldra að þá erum við farin að strax að bæta við öðrum 6 kg. Þannig að viðmiðin er orðið mjög hærra. Ég meina, hvers vegna er það? Ég meina, er það út af því að vöðvarnir rýrna meira þegar þú dónum þetta fullorðum í staðinn þar ertu komið með fyrt? Já, en málið er það, þegar að, hérna, fyrsta lagi bara virðist eldra fólk sem léttist lifa skemur. Og ef þú hefur minni forða, þá bara lifir þú ennþá skemur. Það er bara þannig. Og eldra fólk sem léttist, við viljum alls ekki að eldra fólk léttist. Það er bara vegna þess að 2/3 af þeirri léttingu sem að verður, það er vöðvar. Það er bara 1/3 sem er fita. Þannig að ef þú léttist 9 kíló, segjum við á 2 mánuðum eða 1 mánuði, þá eru 6 kíló af vöðvum. Og það þýðir minni hreyfigeta, minni styrkur, minni líkur á að vera í sjálfbjarga. Og þetta er ein ástæða fyrir því að þegar læknar segja rúmlega fyrir gamalt fólk, ein vika rúmlegu, það er listalaust, það hreyfir sig ekki, þannig að það er ekki viðhald á vöðvunum, þannig að það léttist ennþá meira. Það þýðir 2 extra vikur í endurhæfingu. Þetta er bara svona þumalputtareglan. Mm-hmm. Og það er svolítið, þegar maður hugsa til þeirra sem við þekkjum, sem eru veikir, hvað þýðir mikið að vinna. Og þá bætist við að, ef maður er þessari þyngd, að þá og maður léttur sem 5% af þeirri þyngd sem maður er bara í á bara einhverjum tíma. Það því það er 80 kíló, það eru 4 kíló, eða 60 kíló, það eru 3 kíló. Mundið þið hrappa við ef eitthvað myndi léttast 4 eða 6 kíló? Nei. Nákvæmlega. Þið mundið kannski hrappa við á 10 eða 15. En þið sjáum hvað viðmið er orðið lítið. Þyngdatapi á eldra fólki er bara talið vera mjög alvarlegt mál. Það er svona öllu venjulegum heilbrigðisstarfsmönnum. Og ég held að við erum svo megruna miðuð
og við meðum allir að vera feit og það er bara gott og jákvæmt að léttast í þjóðfélaginu okkar. Ég líka svolítið við kannski líta þessu við þarf að vinna lengi í átröskunum. Mér finnst þið vera alveg óbúst að meðruna miður. Það er svona já, bara loksins eru síðustu 5 kíló en eða bara hún léttist bara 10 kíló, það er bara frábært. Nei, það er ekki frábært, það er bara mjög alvarlegt mál. Það er ekki frábært. Þannig að þið sjáum það að þetta er alvarlegt mál. Bara það léttast þetta lítið, það eigur bara dánatíðina heim. Já. Já. Það er ekki því. Nei. Þetta er svolítið svona eitthvað sem að stingur. Ég veit að þetta er, þess vegna vildi ég koma með glærur af því að þetta er mjög flókið. Og hvað vitum við til dæmis um gamalt fólk á Íslandi? Við vitum til þetta brætt. Það séu 58% mannæringa á landsbyggðara háskólasjúkrahúsi. Ef hún ekki byrja á fyrstu setningu, okay. Svona áður en að við missum okkur alveg. Að bara svona, miðað við nýjustu rannsóknirnar erlendis, bara svona til þess að bera okkur saman við aðrar þjóðir, ég finn að við viljum bera okkur saman við aðrar þjóðir, hvort þessum betri eða verri þetta ekki, þá er svona tíðni 30-50%. 30% er svona algengast fólk heima. Það er svona frískara. Síðan fer það svolítið eftir deildum, eins og lungnadeildin, hjartadeildinni, þá er vanan ykkur mun algengar af því það tengist líka svo mikið sjúkdómum, eins og krabbameinsdeild. Það er bara, sjúkdómurinn er svo erfiður og aggressífur að það er bara ekki hægt að vinna mótum. Þannig að þetta er svona nýjustu tölunir í Evrópu og í Bandaríkjunum. Bara svona þessa sýningur að við gerðum rannsókn 2002, það var 58% á öldrunardeildir Landspítalans. Þetta er ekki bara landakot, þetta er öldrunardeildir Landspítalans sem var vannakur. Og það var bara ekki skýmur, það var aldrei klínist mat. Fyrir utan það að vera vannakur, það var 40% með blóðleysi. Eða bara, já, 12% voru með alvarlegan díavitaminskort. Nánast allir, eða 72% sem voru með mjög lágt díavitamin. Díavitamin skiptir máli, ekki bara fyrir beinin, þetta er ónæmiskerfið okkar. Hvernig nokkuð líður ekki hefur verið til þess tengt við depurð. Og síðan er hækka homocysteine sem að hljóma eitthvað mjög deadly er það ekki, en þetta er svona bara lítið prótein sem tengist því að ef við fáum lítið af B-vitamíni, þá vill það hækka og þetta litla prótein í blóði er mjög tengt í að fá hjart- og æðasjúkdóma. Þannig að matur hefur ótrúlega mikil áhrif. Þannig að þetta... Það segir D-vitamín að það hefur mjög áhrif á skattfélg. Já, svona depurð. Það hefur verið tengt til dæmis við depurð. Depurð? Já, og til dæmis taugasjúkdóma, ofnæmi, ónæmi sem... Ofnæmi líka, já. Já, já. Ég held að sé bara búið að tengja það, það er bara aðeins sem allt. Já, já, ok. Meltingarfarsjúkdóma, bólgusjúkdóma. Ok. Þannig að... Nú er eitt efni rúmslega valmistökk sem mjög vinsælt, magnesín. Já. Magnesín... Allt er það ekki skort, þetta er bara svolítið með svolítið líkamanum og við myndum bara ekki fungur alveglega ef við verðum ekki með magnesíum. En magnesíum, hérna til dæmis þeir sem eru með fótóóvert, svona pyrringi fótunum svo illa, þeir sem hlaupa mikið þá fá krampa, það hefur verist hjálpa þeim mjög mikið. Við notum það til dæmis í svona ákveðnu sköptum þess að búa til niðurgang. Já, við erum krampa. Þannig að... Það er svona los hæðatræðina. Hvað er þetta sem ég kallað nú að K2? K2? Það er að taka þér að losna við vöðaverki og svo leysa. En skorkum við erum í blóði. En ég meina K-vitamín, ég vona þess ekki bara, ég vona þess ekki K-vitamín, eða þú segir K2. Það hefur áhrif á storknu í blóði. Okay. Ég vona þess eitthvað annað en K-vitamín. K2, kallaði þetta? Er það ekki fjall? Það er ekki fjall. Ha? Það er æsta fjall í hinn. Ég ætla að búinu að setja ekki að bóða það. Hvað er það? Ég er þetta auðvist í hérna í Amadegurum eða eins og búðum. Og það kallast K2 og það á verið að vola gott í vöðrúbólum dórfarnar. Já, það er ekki verið að nafnið á þessu, það er ekki líka.
Ég vona að það sé ekki kávitamín því að það hefur áhrif á storkunum í blóði. Það er blanda úr, það er ekki jafnstekt og svo kávitamín sjálft. Þannig að það er kávitamín og eitthvað annað? Það er fjöldið kávitamín í kávitamín. Mér er svona frekar illa við að þegar maður er svona hann að fykta það. Já, við þurfum ekki að stóra það. Við þurfum ekki að augra því þýst. Það er hratt hjá blóðið í blóðið. Sérstaklega þið tæki En hérna segðu mér, þetta eru þarna, eru gigtsjúkdómar og ofnæmissjúkdómar, eru þeir matvæla tengdir að þínu mati? Ekki meira en ættar. Gigtsjúkdómar eru mjög gengdir og svo náttúrulega eru gigtsjúkdómar líka mjög tengdir því að það bara skýtur upp líkamanum. En það sem hefur hjálpað mörgum er að taka til dæmis omega 3. Það er svona dregur úr bólgusörunni, sumir finna mjög. Aðrir finni engan mun. Ég segi bara, þú finnir ekki mun að þreymja vikum, þá var það ekki að virka fyrir þig. Þú kaupir ekki þriðja glas eða eitthvað svoleiðis. Ég meina, það er ekki þannig. Hvílast það? Já, það er það virka fyrir þig. Ég er bara stakka skipti. Það eru þó nokkrar konur sem hafa verið slæmari í liðagilt og illt í fingrum og öðrustingu sem hafa dregið úr sykri og síðan alveg hægt bítur beitið. Það var alveg stakkaskipti á aðeins mannum, stakkaskipti. Það er mjög margir sem tala um þetta, en það er ekki til neina rannsóknir. Nei. En hvað er kjöt? Það er, ég á einhvern sem er krammiði sagði það, hún segist ekki bara kjöt, því að þá verður slæmiskroknir. En ég meina, kannski verður hún bara slæmiskroknir, það er ekki þar með sagt að... Já, ekki spurning mér að... Já, ok. Það er alveg svo, veist... Það er fólk með hnetónum, við getum dáið það bara hnetur, ekki þannig að sagt að við öll munum deyja. Þetta er þó ein manneski að finna eitthvað, þá er ekki þannig að sagt að það getur fyrir alla, en það getur algjörlega snart skipt miklu máli fyrir hana. Já, eitthvað. Ég var þetta áfram? En það sem ég sagði líka í sem við rannsókn 2002 var að næringarástand sjúklinganna okkar versnaði því lengur sem þeir lá inni, þetta er náttúrulega hlut á sjúkdómnum. En þetta er líka hluti af því að við erum þess ekki að sinna þeim nægilega vel. Og það er svolítið alvarlegt mál. Og það sem við sáum var að vöðvastyrkur eða kraftur minnkaði. Þau verður bara meira lin, þau áttu erfara með að bjarga sjálfur sér, stíga upp úr rúminu, stíga upp úr stól, ganga og stíga eða bara bjarga. Ef þú komast heim, ef þú getur þetta ekki, þá kemast ekki heim. Við viljum öll fara heim með þetta ekki. Við viljum vera á stofnunum. Ég held að langt flestir vilja fara heim. Þau fengu frekar sýkingar, sárin gríjar ekki og þetta er fólki sem er á svona sirkabát 70, líka 70 lengur heldur svona þeir sem eru betri nærðir. Sólarringun á Landspítalanum með svona sirkabát 100.000. 700.000. Fyrir eina mannski. Wow. Getum við reiknað 58% þar af. Ég meina, nú skiljið þið akkur að Holland er svona strand, er það ekki? Við erum að tala með eitt blað sem er reyndi að koma í svona spjaldtölvi, þannig að það þarf ekki svona prentað út og það er bara svona tiki. Og spjaldtölvan eftir nú að geta lifað af... Nokkur tiki? Já, nokkur ár. En þá kom tími á að gera sér rannsókn aftur. Og ég fekk alveg dásamlega nema sem heitir hérna Katrín Sif Kristbjörnsdóttir og það sem besta er að hún er núna næringarfræðingur á Öldinni. Hún útskrifast og bara byrja að vinna þar og þetta var bara það sem hún vildi vinna. Og ég sagði við þurfum að endurtaka sér rannsókn og sjá hver staðan er. En hún sagði það er ekki nóg að sjá hver staðan er, við þurfum að vita af hverju. Og hvað er að gerast? Og þetta er svona alveg briljant ung kona. Og fyrst sem sagt hún skimaði alla á landakoti. Það er alveg nóg, þetta er nú þetta fara líka upp í Fossvog og eitthvað svona og skoða allar hinar deildirnar. Þetta var nú bara svona smá ein önn sem hún átti að gera rannsóknina, skrifa ritgerðina sinna og verja hana, þannig að þetta var svona mikið verk. Og hún svona, niðurstöðnir eru bara svona mjög í stuttum máli, eða 33% hefur mjög sterkari eða allar líkur af annaður. Önnur 33% hafa líkur á að vera vannæður. Þannig er 66%. Já, 66%. Það er, í rauninni getur sagt að það hefur ekkert breyst frá 2020. Því miður. Og það er bara
staðan í dag. Og þá spyrjum við, hvað er að gerast? Hvað er það sem er að klikka hjá okkur? Og ef við bara svona skoðum á hvað fólk er að borða, við bara byrjum á því. Og hún eldist við alla sem að hún náði í og samþýtti að taka þátt í þessi rannsókn. Og það var skrifa niður allt sem þið borðuði í tóta. Er þetta svona inn á útsjúklingar? Nei, þetta er sem líkja bara einnig. Og hérna, ef við bara reiknum með, við reiknum bara að við höfum alla upplýsingar þessa sjúklinga, þannig að við getum sagt að svo sem að þurft minnstu orkuna þurftu 1200 hitaeiningar, þeir sem þurftu mestu orkuna þurftu 1460 hitaeiningar sem grunnorku þarf barns að lifa. Það er líkamshiti, hjartsláttur, svona lifrin og svona helstu líffæri virka og smá heilastarfsemi. Það er svona það sem við viljum. En ef við hérna gerum ráð fyrir að þetta er allt fólk í endurhæfingu, Landakot er endurhæfingarspítali. Við ætlum að endurhæfa fólk annað fólk heim eða inn á öldrunaheimili. Þannig að það getur það nýtt þann tíman á öldrunaheimilinu svona í aðeins betra áskomulagi. Þannig það er fullt af sjúkarþjálfun yfir þjálfun á þetta. Þannig að við gætum reiknað að þau þurftu svona 15-20.000 hitaeiningar. Bara til þess að það veri léttur þjálfun og bara vera lifandi. Og að meðaltali voru að fá 1300 hitaeiningar. Við bældum allt, það var allt skrað. Ef að ekki ekki kom og gaf einn mól af súkkulaði þá var það skrað og það var reiknað. Það var alveg sama hvað við komum borðaði, það var allt skrað. Þannig að meðaltali voru þau að borða 1300 hitaeiningar. Það er svona, já, einhverjir fenguðu svona nóg til að lifa, aðrir fenguðu ekki. Sá sem fekk minnst fekk rúma 600 hitaeiningar. Vá. Það er eins og ein máltíð. Þú ert að tala kaloríur, já. En hvað þarf meðal manni sem er bara eins og við? Þið þurfum svona alveg örugglega svona 2000-2300 hitaeiningar. Hæðstu gildið var semst einhver fekk tækur 2000 hitaeiningar, það fekk nóg, þannig það er alveg að það skali. En eins og af hverju þessi mikil mismunum, af hverju 600 hitaeiningar, er ekki starfsfólkana? Jú. Maður skilur þetta ekki alveg. Nei. Það er að því að viðkomandi kannski ítti frá sér diskinu sem ég satt þegar ég vilji með, Já, að þá áttu að koma með einhvern annan, þá áttu það að koma sem reyna stiði viðkomandi, annars sitja hjá honum eða kvikandi þess að borða, eða komið mér nærmur. Þetta var allt talið. Má ég aðeins vegna eigin reynslu á þessu sviði? Kona mín var í sex á að berjast í krabbamein, annars byrja hann að ná meira meina þeir inn í matrun, sko, þegar buðið mér oft í mat með henni. Matrun var ekki kerslugur og hann var almennt illa framsettur. Já. Þetta eru hvítir diskar, rauður skáum svona eitthvað sko og svo þetta er sko við viljum maturinn sem listur til að við fáum lista og bóð, þannig ekki satt. Jú. Það var kryddlítill og bragðlítill og það var ekki boðið upp á extra krydd þegar eins og liðs var. Það er reyndi að búa að breyta því nú. Er búa að breyta því nú? Já, það er boðið upp á salt og pipar. Já, hann var gott sko. En það er einn hliðin á þess að maturinn sem nægilega listur til að fólk vilja hann sko. Þess vegna, en svo ef við bara horfum á prótein, bara því það er líka þessi stóra málið, að þá segjum við að þeir sem eru veikir, eða bara aldraðir þurfa meira heldur en ungt frískt fólk, af því það bara nýtir prótein sín verð. Og veikir þurfa svona 1,21,5 gram per kíló per dag, þannig þið getur reiknað. Ég þarf að segja þetta því ná þessu. Sko, þeir sem eru 65 ára eldri þurfa 1 gram per kíló á dag af próteinum. Eða 60 kíló þarf því 60 gram af próteinum. 60 gram? Hver lifir honum? Ég fæði bara að langast þörfið þig, eða 60 kíló. Hvað er það makka því? Þú ert þú alveg örugglega ekki 60 kíló af það. Nei, ég törf. En þú þarf að fóldi meira. En hvað er marga kílar þig kallar við sko í svona kjötið, þetta var einu kíló kjötið? Það finn eftir hvað er því. Það er þjóðum til að lifa það. Já, það er rosalega mismunandi. Já. En bara til þess að sýna ykkur það að maður myndi segja ok, þegar maður ætlaði svona bara reyna að vera fair að þá eru þið að meðalkæla bara 2/3 af þeim próteinum sem þurftu. Þannig að við erum að búa til próteinskort og svo eru þið að æfa og þjálfa. Þannig að þau eru mjög líklega að brjóta niður próteinum sín þó þessu æfa og þjálfa.
Þetta var rannsókn á sjúkrastofnunum? Þetta var bara landum. Já, landum. Já, niðurstu bara komið núna í vor. Já, en þið hafið ekkert skoðað einhverja einstaklingar sem eru að koma á sjúkrahús, hvað þið hafa borðað heima? Nei, við getum það. En það er rannsókn, hún byrjaði fyrir tveimur viku síðan, ég minni hana sem að fer heim núna til fólks sem útskrifast af B4-um, sem er svona bráða öllrundeild og mjög margir fara heim eftir þá deild. Að þá fær hún ef að fólk samþykkir að fara heim, tekur næringar ástand og fær líka að skoða svona fæðu öryggi. Hvernig kemur maturinn inn? Er maturinn nýr eða ferskur? Er ískapurinn tómur? Er skapurinn tómur? Er það kannski gamalt á milli? Þetta eru spurningar sem að þessi neymar er vinnan. Og ég get ekki sagt ykkur alveg strax, en hún þarf stundum ábollingar. Já, þá einstaklingur með mat heim, heima hjúkurinn. Já, ekkert endilega. Sumir eru með heima hjúkurinn heimsenda mat, sumir ekki. Þessi hún er að skoða. Já, hún skoðar alla sem er samþykkja að fá hana heim. Já, það var að mismunandi hvað hjúkurinn sem hún er að fylgist með. Já, bara mismunandi ástand og mismunandi hvort þessu giftir eða ekki. Eiga maður börn eða ekki, það er alls konar svona þekkið sem við erum að skoða, hvort þau hafa, við vitum að hafa ár. Ég hefur verið, skoðað þetta með hvað vatnum talna með í byggjuti frá því við erum eldar. Já, já. Ég var já, við höfum gert það og það er líka reiknað hérna inn í. En hvað er það það miklu? Þetta er áhugaverð spurning að þeir að koma með mat og hvað, hver ekki er þið, já, Selfossi og þá Keflavík koma í sjúkrahúsinu. Nei, Landspítalinn er eldar sjálfur. Landspítalinn sjálfur, já. Ok. Á, já. Á, það er bara skólabönd og annað þetta að fá? En þau fá svo lausmat. Keflavíkur mat er eldar sjálfur smat. Já. En hvað er, hafið þið tölu yfir það hvað skapast? Og það er náttúrulega, það sem að skemmist kannski mest er svona viðkvæm vítamín, eins og B-vitamín. Já. Og C-vitamín, það er svona kannski 20% skemmist. 20%? Já. En það er reiknaði, þegar við reiknum til dæmis hvað fólk er að borða, þá reiknum við allt þetta. Já, það er nefna svona hrappar í. Já, það leikur út í soðið. Ég veit að Landspítalinn notar oft soðið og skólamatur held ég eitthvað. Já, súpur og sósur. Nefna börnin er ekki bara súpur, nýja sósur. Það er hún komin allirlega þangað. Þannig að bara, bara hvernig við horfum á matinn, þá er þau bara, þá skiljum við okkur að þau eru að vannast, eða ekki. Það var andri hvernig settilega hvernig hérna. Það kemur næringarfræðingur til mín að segja mig hvað ég ætti að gefa konuninn að vaða hérna og heima. Nei, enda var ekki gert. Það er enda, er engin næringarfræðingur sem vinnur heima. Engin. Nei, ég meina þér var sjúkrahúsin, sko. Við erum að taka hana bara. Það er líka, sko, næringarfræðingar þó að við viljum vinna þannig að ef við sjá nú eitthvað svona bóginn mannarðan þá megum við ekki ganga að hún segir vinur þú þarft mína hjálp. Heldur við megum bara sinna því fólki sem læknir eða hjúkrunarfræðingur sendir beiðinni út af. Þannig að þau hafa, það er stór þröskuldur. Það er stór þröskuldur. Já. Það er þröskuldur. Þannig hefur komið að þið getur líka óskað eftir eða fá. Fæstir vita að þið getur. Óskað eftir? Næringarfræðing. Það eiga allir sjúklingar eiga rétt á því að við nefnum frá. Þú meinar. Þú þarf beinið fyrir að fá sjúkrahúsið. Af hverju finna beinið í næringarsinn? Bara fæstu hvað að vita að við byggjum. Þetta þarf bara að... Þetta er ávísa. Þetta er... Já, þetta er... Þetta er vandamálið. Þetta er svo einhver sagði hérna á. Þetta er sem skrifa aðra greina okkur en þetta. Hjúkrunarfræðingur sem sér grunnsendir kemur einhvers konar. Það er það merkjum að hann verður það óvinsætti ef hann fer til læknisins. Nei, hjúkrunarfræðingur má senda beiðinni á mig sem næringarfræðing. Já, hann má það? Já, hjúkrunarfræðingur er að lækna. Eru það virkar í heimahjúkrun? Nei, ekki heimahjúkrun. Heimahjúkrun getur ekki sendt. Næringarfræðingar sinna bara á spítanunum. En hlýt þess heimins aðstóð? Nei. Er hún ekki það? En ég meina, það getur auðvitað hjúkrunarfræðingur í heimahjúkurum, ef maður sér eitthvað þá reynir hann að ráleikir næringardrykki eða eitthvað, eða betri mat eða hvað sem er. En hann hefur engan aðgang á næringarfræðing. En nú er það svo með flesta þessar sem er veikir heima, að þeir eru alltaf tímabundið ykkur á sjúkrahúsi.
Já, það þarf hjúkrunarfræðingur að lækna úr deildin að byrja. Já, það var einmitt á þeim tíma sem á að gefa reisjöldum þegar hvernig þeir eiga að læra. Við erum reynd að koma í þangað. Já. Því að hvað er það að lækna að koma til fólk sem býr heima og er vannverst eða heima hjúkrun á ekki bendi á? Það er stór spurning. Það er alveg ótrúlegt. Það, og þú getur náttúrulega að fara á einkastofu, borga 12 hús kall fyrir klukkutíma. Já, en ef við komum að dansa sig á því? Næringarfræðingar eru eins og sálfræðingar. Við erum ekki að gera lítið úr þínu eitthvað. Nei, ég meina, til skýra að þeir sem að vinna á stofum, það er ekki niðurgreitt af ríkinu. Nei, það er ekki niðurgreitt. Alveg sem hjá sálfræðingum. Þannig að ríkið tekur ekki þáttu kostnað. Okay. En ef við komum til fenn til heimilistamhýsinsins, já. Getur hann þá ekki vísa áfram? Nei, það er engin næringarfræðingur í heilsugjöfslu. Hvernig stendur á því að það er svo? Nei, fyrsta lagi vegna þess að við erum ekki með, sko, ríkið telur sig ekki þurfa að borga niður þjónustu næringarfræðinga. Það sé bara alveg sem er sálfræðinga. Þetta sé bara hverjum að manni sjálfvald sett að fá þessa þjónustu. Þetta sé ekki lífsnauðsileg þjónusta. Hverjir, sko, nú erum við að tala um ríkið segir ríkið. Það er bara heilbrigðisráðuneytið. Ríkið segir ríkið fyrir, það er bara við sjá. Við verðum að halda áfram. Heilbrigðisráðuneytið er bara... Við erum að halda áfram á því. Já, ég hef nú sagað það í allt kvöld og hef býður því að fá að banka í borðið og aðeins að leggja frá spurningar og það er líða í plan. Það er fyrir spurningar. Ég veit það, ég hef sagað það í allt kvöld. Það er það áhengjum. Og hvað? Ég meina að við þurfum að halda áfram. Þannig að það er til rannsókn á þeim sem að bíða heima eftir úrræðum. Það eru cirka 400 mann sem eru heima að bíða eftir úrræðum. Sem þess að þýðir að þeir eru að bíða eftir að komast inn á öldrun heimili. Það heitir að bíða eftir úrræðum. Og þetta er svona cirka bara 2 ára bið. 2 ára bið? Já. Þannig að þeir sem að því að það er til rannsókn á sem að hjúkrunarfræðingar gerðu og tölu við 24 og svona væntanlega frískustu einstaklingana sem að treystu sér til þess að tala við að svara alls konar spurningum á þessu dag. Þannig að við getum svona ímyndað að flestir hverjir eru verra ástandi heldur þessi 24. Ef maður bara svona horfir á, getur við matast? Jú, 18 gátum matast en 6 þurftu aðstoð. Það þýtti það svona létta aðstoð, það er einmitt að opna, setja matinn á diskinn, setja viðkomandi við matinn og hella í glasið og þess háttar. Þurftu oft svona þykkingar á hníf og pörn til að geta haldið utanum og þess háttar. Er þetta ekki þá líka fólk sem að það er bara að koma að NBA styrkja? Nei, þetta er bara fólk sem er heima og bíða eftir að komast á öldrunarheimili og verður þar að vandlega samlæstu 2 árin að bíða. Þetta er bara svona venjuleg íslensku borgar sem er að bíða eftir að komast á öldrunarheimili. Þetta er ekkert ekstra veikt, þetta er miklu frekar að þau séu í frískara formi því að þau geta svara spurningum. Þau eru með vitir hann að geta þessi svara spurningum og sagt sem skoðanir. Það er mjög fullt af fólki sem er ekki með það að vitir hann að geta svarað og það á samt að vera eitt heima og syngja sjálfur sér. Þannig að við getum hugsað að þetta er svona besti hlutin á ísjákanum. Og ef það heldur áfram, þá getur maður svona spurt sig hvað með máltíðnar. Það gotu 2 af 24 útbúið sína máltíð. 2 af 24? 2 af 24. Það eru 15 sem eru algjörlega ósjálfbær. Það þurftu að hella allt, gera allt til þess að fólk bara raunin að setja nýfin, gaffalinn í hérna og bara vera við viðkomum. Þetta er bara mjög mátt á húsi. Já. Og síðan var þetta inn í mér að maturinn þarf að komast heim og það gat
hérna, það er engin sjálfbjarga með hérna, innkaup, en það var einn sem að gat, þurfti bara litla hjálpa, þurfti aðstofa hann út, svona, veist, setja í vörðun og halda á hringum fókur og svona. 14 voru algjörlega ósjálfbjarga. Þau gátu ekki einu sinni farið í búðina með aðstof. Þannig að það þýðir það að það er einhver sem að kaupir inn fyrir því. Hversu gaman er að byrja með að láta fólk kaupa fyrir sig? Ég meina að þetta fólk er koma að umbjá. Þetta er ekki umbjá, þú veist. Nei, það er fyrir fatlaða. Nei, fatlaða fólk. Já, það er ekki fatlaða fólk sem getur ekki farið. Nei, þetta er bara gaman fólk. Þú veist að þegar þú erum 65 ára og Þannig að ég meina, þegar við horfum á þetta, Áhverfið er svolítið að spyrja, hvað er kynum matur? Ég kom í svartsinskart, ég get ekki sjátt hvernig. Ég sagði, ég var bara að hara yngur við að ég væri mjög leiðilega. Já, já, og ég meina, hver sinnir aðstof við einhverf? Það er fjölskyldur að getur hjálpa fólki sem fer með. Já, þetta eru konur, fyrst og fremst. Og það er kannski fyrst og fremst vegna þess að konur eru almennt að verri launahöndum sem karlar. Það er ekki það að sonum þykir eitthvað minna væntum foreldra sína. Þetta er það að konur geta frekar minkað við sem vinnu eða til par frá vinnu. Þetta eru yfirleitt konur. Svo er svona svo Caritas, það er ekki Caritas. Já, það er heima hjúkunum fyrir krabbameinssjúklinga. Er það bara með krabbameinssjúklinga? Já, þetta er undir, já, hún er í okkurinn. Og hérna, þannig að það er eiginlega besta fjárfesting í heimi, svona ef maður þarf að vera gamall. Það er annað komast að eignast dætur eða mjög góðar tengdadætur. En það var hvorugt. Já, það varstu bara í toppum sauðosma. Það er bara ekki fyrir viðbjörgandi. Það var bara góður aðskölda. Síðan, ég meina, hver sinni matagerð? Hver hjálpar við máltíðirnar? Er það ókunnugt fólk sem kemur alltaf? Hvernig myndi ykkur líða að það kæmi alltaf bara ný og ný? Ég veit að maður setja fyrir reyna að fá sama fólki, en ég meina bara velta starfsfólk, þetta er bara mjög mikil. Hvernig myndi ykkur líða? Er það í raun sparnaður að hafa þetta kerfið þannig að fólki sitja heima í tvö ár og bíði í svona slæmu bara ósjálfbjörga ástandi? Það er ekki sparnaður, það vantar bara hloss. Ég meina að þetta er það sem mér finnst mest svona, það sem ég hugsa mest í öllu þessu og að lesa þessar skýrslu og horfa á þessar hörmungar, það er í rauninni hverjar eru lausnirnar og hvernig bregðar stjórnvöldin? Hafið þið fundið eitthvað, hafið þið fengið eitthvað feedback? Frá stjórnvöldum? Ekki stjórnvöldum, en það sem að, ég meina, hlut af því að ég búið að ráðstæðna erlendis er það að fólk vil ekki frá öldrunarheimili. Það er eiginlega besti kostur sem að fólk ræður. Það vill frekar degi öldrunarheimili. Já, þannig að það er eina, sko. Það veit að heila. Já. Þetta er, sko, það er von lítið eftir þetta fólk sem liggur svona, eins og nú er ég að tala á tvað í reynslu. Það verður aldrei neitt meir, ég vil ekki vera til þyngdar fyrir það, nú bara gott, Póli, þú vil bara deyja. Það er hægt að bara... Við heyrum að sjálfs lífum eldra fólks, við erum að heyra þetta um allt annað. Já, þetta það er hægt í staðrið, að sjálfs við eldra fólks, sérstaklega eldri karla, eru bara staðrið. Eldri karlar vilja ekki þurfa að vera upp á okkur að koma, það ég veit það engin. Ég vil það ekki. Það vil það enginn, en við getum alveg boðið upp á þjónustu til þess að styðja fólk, til þess að lifa svona eins góðu lífi með aðstæður. Það er ekki hægt að bjóða upp á fólk að fólk komi kannski mestalega fjórusunum í heimsókn í 10-20 mínútur. Ég meina heimahjókurinn gerir allt sitt besta, en eins og þú sagði, þeir bara betta, við erum búin að vera með sama vilda mannskapar í hvað er þetta í 10-15 ár. Aukning af þjónustu þegar við erum með 25%. Hvað þýðir það? Það þýðir það að þú ert bara
ljótt út úr dyrinni og hægt er til næsta lands. Sonur minn sér heimili þarna í Garðabænum sem einn þessum nýjustu. Hann er langur í hvað segir, fjölfræðingur með endri borgara sér. Og hérna að koma þín, horfa á aðstæðuna og sjálfum þér, það er alveg frábært. Ætlum við með Ísafold? Ísafold, þannig hjá Ísafold, áriðin. Og það er að byggja annað hún sem hlýð, það sem má vera eitthvað svipa. En það tók drulli kringum þetta heima, hann veit ekki hvort það fær að vera að vinna. Vinna annað, það var búin einn daginn. Því að nú er nýjasta mitt er það að elli heimili grunda á takk yfir þetta. Garðabær höndlar þetta ekki og Garðabær var að byrja ríkið um að taka yfir. Og nú er ríkið að þeir eru að byrja grund um að taka yfir þetta. Ég var ekki búin að heyra það, af því að Ísafjörð er eitt af því fallegasta að hægt að segja. Það er bara mættið að það er magnað. Hvað er í bænum? Það er í Sjálandinu í Garðabænum. Það er rosalega flott og yndislegt að horfa á Garðabænum. Þetta er eitt eitthvað dóttir eða tengdadóttir eða hafið ekki séð þar. Það er kannski bara lána að reyna hérna. Það er hægt að fá eina mál til dag í hádeginu. Það er öll sveitarflug fyrir sem bjóðu upp á það. Ég tók bara Reykjavíkuborg af því það er stærsta sveitarfélagið og það er svolítið svona grunnurinn fyrir öll hin sveitarfélagið. Ég tók bara matseðil þarna, reiknaði hann upp og þetta er úttekt sem að gera 2014 og var til þess að gera stuttasögum, eða langasögum mjög stutt að þetta er risaskýrsla. Þá fekk út Vitatorg sem sér matinn 10++ í úttekt. 10++? Já, vegna þess að það er bara meðal við þau viðmið sem er ekki eitthvað setur fyrir matinn og þeir stóðu sér frábæri. Ég veit að þið hafi alls konar skoðanir um þennan mat. Þetta er bara staðrendið sem það er. Þetta er talað 10++. Þetta er reykjafingur borg sem setur viðmiðin á hvað fólk er að borða, eða? Já, veistu bara hvernig gæðin er, veistu hvað það var í matnum og veistu bara hvað það var, veistu bara þá staðlega. Er eitthvað borg, er hún það með einhver þar sem að búa til staðar? Nei, þetta er svona bara hvað það var að kosta og hvað það var að skrifa. Viðmiðin er þarna bókin sem ég bannaði ykkur að lesa til að heilbrigða. Já, svo hér. Já, þannig er bara svo heitt og kúl að fanta sér mat heim, er það ekki? En hvernig líst þér á að lista sem að þeir sitja svona bra? Þetta er nú bara, veistu, þetta er hljómar, þetta er rauðspretta, í raspi, lambasni, ræðlæri, sniðar, hangikjöt, steiktur kjötbólur, græmetisréttur, ég held að við myndi ekki bóla hann. Pönnustektur fiskur og steikt kjúklingalegur, ekki heldur það. En ég get alveg borað þetta. Þetta lítur. Er þetta eina sem að, hérna, er þetta eina sem að gera þetta? Hvað kostar bakki? Kostar hann líka 500 krónur. 600 krónur í lindaböldum. Já, þetta er saman. En það köpum kort. Já, 600, ok. 740 þessu sem. Ha? 740 þessu sem. Já, þú ert ekki með korrið, 740. Ég laus þess að við ákveðum reyna á hérna makki, já, já. Þannig að... Getur bara að gunna á Jóna Götfinni að fara og getur svona franka? Já, já. Inn á Vitatorg, já. Ef þú veit. Það er maður Vitatorg þegar það... Þeir eru þetta ekki svo netinu þá byrtaðir, ég hitt fólk sem það verið að spara hún sem hvað að þú... Hvort það er að varpa á hverju hversu svona mat, spara okkur netið og það er matseðil og hérna, þau spurðu hvað þið þurftu að borða. Þetta er svona orkan sem að er reiknuð fyrir konur og karla yfir 75 ára aldur. Það er máli rökræðið hvort maður myndi miða við litla hreyfingu. En svo eru flestir með orkukræðasjúkdóma sem hefst með hjartasjúkdóma, Parkinson, lúnasjúkdóma, það sem kostar miklu meiri hver andadráttur heldur en bara venjulega. Þannig að þá myndi maður miða við miða hreyfingu. Þannig að þetta, þessi matseðil, þetta er ein máltíð, gefur svona 30-40% orkunar. Á heimasíðinni er ráðlegt að skipta máltíðinni í tvær máltíðir. Þannig að þetta er, þú ert að fá svona 30-40% orkunar í bæði hádegismat og kvöldmat. Og við þetta borður kannski eitthvað normat, hann er ekki stóru, við vitum það, þetta er einhver smá hafragraut, smá hafimjólk.
þetta er svona 120 hitaeiningar. Og þetta þýðir það að fólk eru ekki að ná 1000 hitaeiningum. Já, það þarf. Þannig að ástandi heimur er vantilega jafn slæmt og var spítalinn. Já. Svona, þannig að myndu segja að það vanti einhverja orkur, einhver millibýta. Eitthvað til þess að borða fyrir utan þess að einu máltíð eða ekki. En þá erum við aftur. Hver er að búa til? Hver er að framlega? Ég meina að þetta þarf að líta eitthvað hugulega út úr þekki og að búinlega bara borða þetta og þetta þarf að gefa ork og prótein. Já. Ég meina, þetta er smá á lagni, er það ekki? Þannig við eigum eitthvað sem heitir næringardrykki sem vorum að tala um aða. Sem er að kaupa í apótekum og ein ferna kostar 600 krónur. Hún kostar eins og ein máltíð. Já. Hún, það gefur samt 300 hitaeiningar, það helmingi minni nefnir ein máltíð. Og Tryggingastofnun getur borgað þetta niður, það er að segja ef þú ert með BMI undir 16. Sem er létt, ef þú ert með BMI undir 16 sem er miklu grænir og þú fengir ekki einn svona ganga hérna tískursingarplatinni fyrir Fraklandi ef þú væri svona léttur. Þetta er svona... Já, þeir eru búin að sitja eitthvað svona. Já. Nú, ef að, hérna, eða þá að ef þú ert með BMI 8,5 sem satt komin í fyrirsættu stærð. Já. Og ert að léttast 20% á síðustu tveimur mánuðum. Það er sem sagt ef að þú léttast 16 kg á tveimur mánuðum eða þú ert 80 kg. Ef þú ert að léttast 16 kg á tveimur mánuðum þá ertu alveg öðru að komið þannig sjúkdóm við getum ekkert gert. Þetta er skilyrði. Nú, ef maður, ef ég má vera svo ljóð að segja, þú ert svo heppinn að vera með skilgreindan sjúkdóm, eins og krabbamein, lungnasjúkdóm eða taugasjúkdóm. Heppni. Já, þá eru skilyrðin ekki eins ströng. Það máttu vera BMI 20 eða þyngri, en með hérna 10% þyngdartap á síðustu tveimur mánuðum. Ég meina að þið muni hvað ég talaði um í upphafi. Hvað heim, veist, Evrópa, heiminn sem við miðum okkur við, er að miða við, hann er miða við, eða 75 ára eldri, við erum BMI 22, eða þú ert að missa 10% á þyngdinni, bara alveg sama hvað þessu lengum tíma, það er bara mjög alvarlegt mál. Þetta er eitthvað allt annað. Það er ekki bara sjens að hjálpa fólki sem er komin á þetta stig. Þetta er sjúkratryggingar Íslands. Já, þetta er alltaf ekki samanlega með þá þekkingu sem við höfum. Þannig að ég held að ég sé búinn. Ég veit ekki hvona ýmsar fjaðrir. Og ég eina sem að ég bað að mínar lausnir er það að við öll vinnum saman. Ég biðlaði til því að hafa fulltrúar, til dæmis hérna Vitatorgs, Tryggingastofnunar, hérna landlæknis, bara eins margra sem koma að. Og ég biðlaði til þeirra að við myndum öll setja saman, búa til raunhaf viðmið og hafa öll á þeirri stefni að að þetta væri fyrir fólki okkar en ekki einhverjum viðmið sem gengir ekki. Ertu búin að tala við einhver flokk annan heldur en flokk hósins? Nei, það er enginn annar beðin um að koma. Takk fyrir því. Ég vil, Ólöf, þakka þér fyrir þetta erindi sem að mann og samt þess eðlis að maður bara þetta ekki annað en þagað og leið illa yfir þeirri stöðu sem við værum í. Mér fannst endilega að flokkur fólksins væri að kalla þeim til þess að horfast í augu við það að það væri tenging á milli þess að miðað við 40.000 eldri borgara að þá eru 6-12.000 sem eru í slíkri fátastar gildru að þeir lifa ekki og bíða bara eftir því næstum að deyja. Og síðan erum við með 20.000 öryrkja sem margir hverjir eru í þessari stöðu ef þeir eru ekki góða ættingja. Þannig að spurningin til þín og hún næstum því kafnar meðan við þitt erindi vegna þess að mér fannst þú vera næstum því á eyðimerkugöngu inn í þessu kerfi sem að er svo miskunnarlaust,
sem að flokkur fólksins er búin að vera að tala á efnahagslegum grunni, hvernig kerfin, dómskerfið og öll þessi kerfi eru hruninn, að þá finnst mér að þetta kerfi sem þú hefur verið að lýsa inn í heilbrigðiskerfinu sjálfu, það sé svo alvarlegt vegna þess að veikindin og einsendin og allt þetta sem kallar á þetta sem þú ert búin að lýsa það sem þið eru þó að reyna að gera á sjúkrastofnunum, að það byrjar í kerfinu sjálfu, það sem að eldra fólk má ekki vinna, þá var bara lokað inni og nýjustu reglur eru það, ef þú vinnur fyrir meir en 25.000 til þess að berga þér á mánuði, þá berð ekki þú bítum, þannig að þú átt bara að vera heima. Og þegar fólk er lokað svona inni og næstum gefst upp gagnvart kerfinu, þá kemur allt hitt og eftir. Og þá er spurningin síðast til því, hvernig getur starfsfólk sem vill vel, eins og höfum heyrt þér tala fyrir, hvernig er hægt að búa til hreyfingu inn í hjá hjúkrunarfólki og hjá starfsfólki eins og þér og svo framvegis, til þess að láta ráðamann vita hvað þetta er óskaplega alvarlegt að knésetja svona ákveðin hóp af fólki sem er í dag 60.000 manns. Hvernig eigum við að, hvað á að gera? Ekki fyrir þetta fólk í mótmælagöngu, ekki kemur þetta fólk á Austurvöll. Það er meiri segja svo langt niðri að það tvistir sér ekki til þess að kjósa. Nei, ég hef stundum sagt að foreldrar, fólk á mínum aldri, eru svo upptekið við að berjast fyrir börnun okkar. Skólamatur er til dæmis orðið mjög betri eftir hann var. Að við erum svo upptekin að berjast fyrir börnun okkar sem við þurfum að gera, að kannski foreldrar okkar gleymist. Ég meina, veikir aldrei þurfa að talsmann. Alveg svo börn þurfa að talsmann. Og einu talsmann eru við. Og ég meina þetta, ég get alveg viðkynnt það þegar Svavar Blaðamaður hringdi mig og ræddi þetta og ég var svona út í hvaða fórarbytt er ég að fara. Þetta er mjög svona, hvað maður að segja, þetta er svona eins gegn öllu því sem ég er þjálfuð í, að tala varlega, bara vera með staðarindir og þess og þegar ég sá fyrirsöfnina, hérna, Íslendingar er að svelta, ég laga liði yfir mæðurskólminu. En þetta er engin lígi. Þetta var bara svolítið mannamál. Mm-hmm. Og ég held að svona fólk eins og ég, svona fólk sem er að skoða, heilbrigðisstarfsfólk, fólk sem er að skoða ástandið, við verðum að hætta að tala eitthvað fagmál. Við verðum bara að tala mannamál. Yeah. Ég meina, við samum þetta 2002, við byrtum fullta greinir, við fórum inn á sjúkrastofnanir. Það er hvernig gerðist ekki neitt. 14 ár síðan. Það verður að tala af hreinskilni um þessa stöðu hvernig hún er. Og ráðamenn verða átt að segja á að þeir get ekki látið embættismenn koma með kerfi sem að heldur við þessari fátækt sem er svo grimm að fólk fær sér ekki að borða. Þetta er náttúrulega bara, fyrir mér er þetta líka bara svo mikil svona oft vanvirðing í rauninni. Akkur er við með kerfi sem að fólk bara svona dagar uppi einhvern veginn. Það vinnur bara móti hópurum. Ja. Þannig að, en kerfið er samt bara fólk eins og við. Og við meðum ekki gleyma því. Það er bara við. Jú, vegna þess að í þessu kerfi, þegar að vera að sitja hjá þessum háu herrum og ráðamönnum, þá að vera að stúdera hvað er þetta að gera til þess að lækka kostnað ríkisins. Hvernig getum við gert þetta þegar gamla fólki er orðið allt og gamalt og öryrkjar eru allt og mangir og þetta er kostnaður fyrir okkur. Það eina sem þeir sjá þetta kerfi sem er samanstendur af mönnum og konum sem hafa ekki setið við þetta borð og tala af engri reynslu, það eina þenni er veitir, hvort sem það er inn í öryrkjarsambandinu eða í sambandi við eldri borgarna og annað, það fólk talar af engri reynslu heldur sér það okkur sem kostnað. Og það er bara að spá í hvernig þetta spara og nefna að hugsa svona, og við getum ekki einmitt fengið alvöru fólk inn í kerfi sem að vinnur þar af heilindu fyrir fólki sem það er ráðið til að vinna fyrir. Þá er það lítur að verða svona.
Já, það er þess vegna sem að ég svona fór að tala svolítið kostnað. Því að það er það sem tikkar, það er það sem að Anna María sem kom frá Danmörku er búin að rannsaka þetta. Hún er búin að vera í ára tíu að rannsaka. En hún sagði, daginn sem ég fór sko að kostnað, hvað þetta breytti mikið kostnaði. Við erum að hérna spara aurinn og fleigja krónin, sko, þúsundkvöldunum. Tíu þúsundkvöldunum. Að þá fóru ráðamenn og hérna heilbrigðisráðuneytið og svona að hlusta hvað hún er að segja. Mm. Nú er hún að hafa áhrif. En það var ekki fyrir, hún fór að reikna hvað kostar að einhver liggi ekstra lengi inni, hvað kostar að sinna sárum, hvað kostar að hafa veikari mannski heldur hún þarf að vera. Þú fyrir ekki, var hún á Íslandi? Hún kom á þetta málþing þegar ég byrjaði og hérna á Íslandi? Já, hún var þetta 7. oktober. Þá vorum við með málþing fyrir svona eiginlega meira minna heilbrigðisstarfsmenn eða allir máttu sem koma. Núna hefur? Mikið að stjórnum? Já, enginn. En hérna, þá mættu sem 140 manns. Þess vegna hringir blaðamaðurinn í mig. Hann fréttir af þessum málþingi og umræðinni og svona ákveðinu fjaðrabóki þar. Það er greinlegt að það er vant á þetta fyrirbyggjandi aðgerð. Já. Og það er svona spurningin hjá manni svona eftir þannig fyrirlestu og svona massi að maður eru svona lesið og hægt upp. Og það er þess mikið í kvöld og þóttist nú vita eitthvað fyrir. Það er alveg eins og sem verið að setja fólki svona af gapastöki. Það vantar alla fyrirbyggjandi aðgerð til þess að fólk geti lifa það. Það er eins og sem er að bíða eftir því að fólk er svo veikt að þurfi að fara inn á sjúkrahús og síðan deyja það. Ef það er hugsun hjá þannig, þá er maður svona farin að velta því fyrir sér að þessi vöntun á þessum fyrirbyggjandi aðgerðum, hvort að það sé þannig að þeir séu að spekulega því fólk má ekki vera eldra, þetta eru 60 ára, því að þeir vera eldra og þú verður að fara að borga það. Þá er færið að koma upp undun á og það er alltaf eins og sagt er fólk allan heim, að því eru ekkert að skamma þig eða neitt svo liðis, en leiðu að færið að sekta þig og koma upp undun á þeirna, að þá tekur þau við. En málið er það að fólk er ekki að deyja inn á spítilum, ég meina það er fær full af þjónustu, eins og hægt er, nema þó skefti því að það er fái ykkar meðferð. Ég meina að það að þú komir kannski 10 árum fyrr veikur inn í heilbrigðiskerfið, það kostar alveg svo pann. Ég okkur hinn búin að gera kannanir á því, ég er búin að fara nokkur sinnum í aðgerði, Ég var í hausinn hér 87 og það var 10 tíma verkefni. Það var alltaf út á tímabilinu frá 87, bara venjulegu vinnutíma. Það kostaði samt ríkissjóð 1,5 milljón. Ég meina uppfinnst að það var... Fjóraða á sjúkrahúsinu. Og stekkum ég, hangið fyrir 3 mánuði. Ég var 1 sólar hengið um mig og 2 tíma verði vinnaveltið. En reikningur sem var ríkið fekk fyrir það var 695.000. Það var engin kostnaði við það. Því að hérna, ég þurft ekki einu sinni þeiningar en nefnir í blóð sem að einma höfðu. Það var einu sem var sáramyndi sem var kostnaður. Þannig að það er svona þættir sem er fyrir reiknimóti sem eru að gera allt vitlust og annað til sem að ég er búin að vera stofspyrð í kerfið síðan við fyrir 1990. Það er það að þegar hann fjárlöður settu upp þá er alltaf endað á því að taka yfir heilbrigði kerfið og öðrunar dæmið ellir við og öll og öll í staðan fyrir að byrja. Það er svo fyrir allt þegar. Ég hef alltaf sagt við það. Ég hef okkur sem tíð þátti að vinna í sambandi við fjárlækja. Ég er ekki frá einhverju nefnt. Og ég hef alltaf sagt við þá, sko, hvort byrjið þið á að gefa börnum mikra borða eða láti þau bíða og sjá hvort þið verður eitthvað eftir. Þannig að það er að vera mótið í að vinna, það er þeir sem að þurfa
að fá aðstoðina, segir ég að fá Kristi. Og hýnir fá aðra. En það er bara ekki ykkur stáðið, þannig að þú bara liggar til. Núna er þetta allt orðið æðislega frábært og við erum hún aldeilis að rekja Óli Ólöf Garnindar hérna og mér finnst alveg bara við erum að gefa hérna rosalega gott glað. Fyrir að vera með okkur og ég trúi því alveg að við eigum eftir að geta gert eitthvað að við núna, við erum að fara að breyta verma, sko, það er bara þannig, við bara vinnum saman og við erum með þér í liði, það er alveg reyna því og mér langar að bjóða okkur að fá kaffi, svo bara vegna þess að ég var að reyna að segja það áðan að við þyrftum nú ekki alltaf að fara yfir lækinn því að við eigum hana Auði okkar Traustadóttur sem ætlar að segja okkur hérna á eftir sína reynsla því þegar hún var að vinna að hérna sem sjúkraliði á einmitt öldrunarheimilum. Og það sem kemur annar þátturinn, það er ekki bara það að gamla fólki okkar sé svelt, bara í orðsins fyrstu merkingu svelt, heldur eru fæst þeirra sem að tala tungum, nema íslenska tungum. Þannig að það er líka tjáskipta örðileikar inn á stofnunum í dag, inn á þessum heimilum í dag og gamla fólki okkar líka á alveg virkilega bátt vegna þessa líka. Þannig að við skulum fá pínu kaffisopp og svo þar auður að segja ykkur stundlega frá sinni reynstu lákvælega af því og ég held að við höfum virkilega gagn af því að heyra það einnig. Svo er annað sem ég langar að það koma að gangi hérna. Eldra fólk er upp dómar á þessu deildi. Já. Og það hefur ekki margar. Það er líka. Það er út af því. Verður að vera samvinnufús, elska mín. Verður að vera samvinnufús. Því slóari og ruglari sem ætti í stólinni því minna þar fyrir þær að hafa. Já. En það er ekki gett að ísku heldur vegna þess að það er ekki til fólk til að sinna því. Það er aðra vandar. Þetta er alveg hluti á því, þetta er stórt vandar. Það er kaffibók. Það er rétt að hlaupa á svona stæðslandurinn sem að hérna sem að eru í gangi eins og núna þetta snýst með alltaf með peninga, það er aðalatrið. Þegar ég byrjaði fyrir 40 og eitthvað ári, ég er kannski ekki svona mikið gömul, en fyrir 40 árum, þá nefnilega fór fólk á elliheimili til að fara á elliheimili. En í dag þá fer það af því að það er svo sjúkt að það verður að fara. Það var svona elliheimili og svo var sjúkardeildi. Og það fólk er bara rétt 67-70 ára þegar fór það inn fyrir 40 árum. Þetta er ekki til í dag. Þú kemst ekki inn á dvalarheimili helst fyrir því að þú komið aðra leppin í gröfina. Þá ertu komið með nóg mörg stig til að fá umönnun á hérna svona. Þegar okkur vanta fleiri hundru hérna rúm fyrir eldborgara eða sjúka eldborgara. En það sem að hérna, ef hún var að fara næringuna, það er líka rosalengi í starfsfólkinu að kenna. Vegna þess að hérna, eins og einn er svona deild, það eru svona 17-18 manns og það vinna tveir. Og það er flestir, það er svona búið til svona mix handa þeim sem að geta ekki kynntanmiðlega, víst, ógeðslega svona mix. Svo þeir getið kannski reynt að borða sjálfi, sko. Svo er brytjá og nokkra sem að geta aðeins tuggið. Og svo er bara sett skeið og gaffall. Skeið náttúrulega ykkur mixið og gaffallinn og en svo þessi tveir, þeir eru skiptast á að mata þessa sem eru alveg farlama, veist, eru það, eða, veist, geta ekki hreyft leggjara líf. Það eru tveir starfsmenn og 18 manns. Þannig að, hérna, það er alltaf rúfara rosalega sátt að vinna á svona stað og koma heim til sín og eiginlega vera grenjandi þegar maður kom heim. Því að það er ekkert gert nema það allra nauðsynlegasta. Veist, allra nauðsynlegasta og það er sko ekki svona brota því sem að væri lægin. Svo eins og þegar kreppan, áður en kreppa kom inn að þá vildi engin vinna á hjúkrunarheimili. Því það er náttúrulega ferðalegileg laun og það var allir í bönkunum og svona. Það var flutt inn hérna til Íslands. Já, ég hef ekki hugað á hvað margir útlendingar, bara konur náttúrulega, sem til umönnum að starfa. Og það er engin skylda á Íslandi að fólk fari í íslenskunum.
Því bara var sópað inn, því það vildi engi vinna á svona láglaunastað, bara sópað inn svona fólki og þetta voru alltaf allt ágætist fólk. En það kunni ekki íslensku. Kannski pínulítið og segja já og aðalega kunni það að segja já, elskan mín. Það var eiginlega skildu orð á þessu. Og svo, við erum bara að segja ykkur eitt dæmi sem, út af þessum örðurleikum að það var hérna Alzheimer-deildi sem ég var að vinna. Og það, við fengum nú að vera þrjár þar á deildinni. Og þær segir við mig að þú verður að hugsa um alla deildina því að hún er alveg kolbrjálu ef við böðum hana. Og ég segi að það getur ekki verið, þetta er svo mikið ljúlið mig. Ég er marg búin að tala um það ekkert að þessari mannesku. Þó, veist, ég skildi ekkert okkur að þurftu að þurftu helst að hún sagði, við þurfum helst að vera þrjá, talað mjög bjagað í íslensku, þessar tvær. Mér fannst þetta ofboðslega skrýt og ég sagði, heyrðu, verið þið bara frammi, ég skal bað hana. Að ég var búin að heyra sko þegar það svona, tekið svona, nú að þú búið bað, veist, og þá þú tekið, það skrautar á þig og þú segir, þetta er heitt. Já, elskar mín, allt í lagi. Það er sápi í augunum á mig. Já, elskar mín, allt í lagi. Já, elskar mín, alveg verða búi, alveg verða búi. Já, elskar mín. Og hvernig heldur þessu fólki lífið? Þú veist, ok, það er heilabilað, bara með Alzheimer og allt svoleiðis, en það finnur aldrei heitu vatni, köldu vatni. Það finnur þeirra sápi í augunum. En það er alltaf sagt þegar þú kvartar já, elskar mín, nú þá fer það bara öskra og lemja þig. Og svo segja það við mig, hún er alveg kolbrjáðu, hún bara lema. Það er því að það skiptir ekki hvað fólki er að segja. Og þetta er alveg gráður, veistu, ég get ekki hugsa mér, ég sagði við dóttir mína, ef ég þarf að vera eitthvað svona skrítið í höfðinu, komdu þá frá Noregi, þau eru svona fullta litlum þægum töflum á borðu og eina vodkaflösku, fara svo aftur til Noregs, og láttu engan vita að þú hefur komið hingað heim. Svo ætlaði mamma þeim bara að taka lyftisöldu töfluna, drekka vodkaflöskuna, þú hefur aldrei nokkuð tíma að elda öll lengi. Og þetta er það sem að flestir segja, hugsið ykkur, flestir sem vinna á öll heiminum, þeir geta ekki hugsað sér að þurfa nokkuð tíman að fara þangað. Vegna þess að þetta er svo ítjá manna og þú getur það ekki til að hugsa það fyrir það engin, veist, þú verður engar tíma til að gefa þér. Þeir eru út að hérna hótt af að þá bara svona drífa svo úr, köndum við tennurnar og hvað er tennurnar? Og svo sem það var hérna, æ, það er svo vond hérna tannhirðan á þessum stofnum. Heldur að þú myndir vilja að ég kæmi svona tennurnar núna strax þetta? Það er bara fítur saman, enn fastar. Af því þú hefur, það er alltaf tíma til þess að Elskar mín, hvað segir við? Það er enginn sem er að fara vel að fólki að þú ert alltaf á harða hlaupnum. Og svo, eins og þú veitir, nýja heimil og Ísafold, það kemur svona í rosalega flott. En á nóttinni má bara vera einn sjúkurðið. Já. Og engin hjúkurinn konu í húsinu, fótt að hugja ef það gerist eitthvað. Og svo var við að, sko, svo hringi bjallan hérna mig og svo verður einhver veikur hérna mig. Og það eru sjúkarlegin, hann sagði, þetta er ekki hægt að hringi hér og það er hringi hér og hvernig á ég geta að vera báðustöðurinn einu? Það er leistu vandamáli, alveg bara svona. Það fór ég íkveð að geta hlaupa hjá. Nei, þetta er ekki hægt. Á svona hjúkurinnheimilum og það bara vestnar og það var svo sátt í góðarinnu fínar þarna 2007 þegar allt var að springa peningum og var svo mikið peningum að því þá voru að tróða lökum og sængum í svo að vindurinn kæmi inn um lokaði klukka sko og gardínum stóði svona, viðst, allt lokaði það var allt mýðulegt viðst, vindurinn inn á sjúklingarnan í Landakoti rosa auðvægulegt og svo hrundi kerfið þá sögði og þá alla bankastarfsmenn til að vinna sem hjúka á hjúkrunheimilinu. Allir að missa hönnuna. En það gerist ekki. En nú ég ætla ekki að fara að þetta er bara svona. Þetta er bara svona í dag. Og það er eina sem að, sko, ég var svona rosalega fallega hugmynd búin að hafa lengi. Af því að hérna
Ef við gerum þetta, af því við erum ekki að gera neitt, við horfum alltaf bara hinga. Og það gerist þig. Við sjáum aldrei lengur hinga. En ég hérna, ég hringdi í hjartavend. Það var hringdi í hjartavend, þú slátti skoða bílinn eins og náruð ekki. Mm-hmm. Og fór skoðun á hún og svo nana sem átti ekki verið í umferðinni, sko. Mm-hmm. Hann er bílaður, ljóslaus og allslaus og svona. En þú mátt, þú þarft ekki að hugsa sjálfa þig. Þú mátt bara ganga og svona og ganga svo guðum við erum og svona allar þín æg og fara út. En ef þú ætti svona hjartavend sem þú getur farið í, ég segi bara stórt svona hjartavendarhús og það væri skipt í svona sálfræði hluta sem getur komið með börnið í unglingana eina eða svona fjölskyldu vandamál og það hefði svona það var svona, já það fengur svona greining og hvað á að gera svo bara þenni miðjunni þá er það bara svona ég bara fer í svona skoðun eins og bíllinn minn er ekki alltaf með blóðþrýstingi, hjartað og svona og svo ef það finnst eitthvað bilað þá er þetta að fara á heilsugæsluna já það, ég fekk nú þessa greining og svona og getur kannski rannsakað það að spöðum og svo er það greitt og svo er þið til dæmis, væri hún hérna næmi, já þú ert ekki nógu verið nærð og þú þarft að verða sálfrægt og þú þarft að fara í þetta og þú þarft að fara í meiri hjartara svo með svona er það ekki betra? Svo kannski kemur einhver upp og þá ferð þú að sjúkra ás strax þegar þú fær þína sjúkdómsgreiningu. Og svo eins og ert í Noregi þá svona stórt sjúkrahús sem að við getum bara fengið keypta tekninguna rosalega fín, bara byggt upp á okkar fjórum árum. Kanski tvei. Já, við getum gert það tvei, við erum Íslendingar sko, já, við getum já. Allt. Og svo við hliðin á því, það er sjúkrahótel. Bara hinum með yfir götuna. Því að þegar þú orðið það frískur og getur labbað um og þarf bara svona innlitlið hjúkunni kannski þá hérna ferðu þangað ef þú treystir ekki til að fara beint tvei. Þetta er bara svo og svo bara er svona endurhæfing hínu minni. Ef þú þarft að vera lengur þá getur þú verið endurhæfingu. Og svo er það næsta, þá fyrir það að vera gamall. Og hérna, þá getur þú valið hvort þú færð heima hjúkrun. Eða aðstóð bara heima. Og þá vantar náttúrulega alltaf einhver svona þjónustu. Og svo er það þjónustuíbúðir. Það er hvern slags þjónustýpur. Það er þjónustýpur sem að þú getur verið í þegar þú er 50 ára eitthvað og svo hinn er þjónustýpur það sem það er aðstoð. Mjög sér þetta svo auðvitað allt þá. Og svo er það dvalað heimil og hjúknun heimili og svo fyrir við græða torfur. Já, þá er það bara búið. En þú finnur, veistu, þá er heilbrigðiskerfið ekki svona dýrt eins og það er í dag. Ef þú finnur sjúkdóminn strax hérna, fyrir greiðinu strax hérna. Við erum alltaf miljara, ef við byrjum á byrjunni, við erum alltaf að setja plástur hérna og plástur hérna og við sólundum svo þessi peningunum út um allt af því það er aldrei, og mér finnst alveg sama hvað það er á Íslandi, það er aldrei hugsað nema helst bara næstu viku. Bara ekki lengra. Sjáum við erum við heilbrigðisráðherra hérna frá hérna. Ég maður er bara að við svo mikið spyrjum þú. Nei, ég hef, svona, veist, við getum þetta svo vel. Það geta allir þetta á Norðurlöndunum og út um allan heim hugsað allavega hálfa mánu fram tíl. Getum byrjað á því. Og það við vissum það fyrir, sko, ég veit ekki hvað mörgum árum, hvað Evrópa var að eldast. Gerðum við eitthvað í því? Nei. Við vissum að við myndum líka eldast eins og bara Evrópa, við erum náttúrulega alltaf að eftir þeim, en við vitum að við þurfum alltaf að finna upp hjólið. Mm-hmm. Það er hérna bara Norðurlöndunum, sko, allt alveg klárt. Það er nei, hjólið. Við þurfum að neina að finna upp nýtt hjól og gera nýtt. Við getum ekki verið svona eldast eins og Danir og Norðmenn og Svía, það getur ekki komið fyrir okkur. En núna er þetta nákvæmlega komið fyrir okkur og það er ekki til hjúkrunarheimili fyrir gamla fólki okkar og það vestlast upp heima hjá sér. Og það má ekki borga starfsfólkið þegar þú eru þannig að ég held að við verðum bara núna að gera stóra útfarskristof. Það er eina sem ég ráð og byrja svo þessu. Takk fyrir, ekki að byrja. Takk fyrir. Og þá bara brekk.
bara ástar þakkir, þetta var frábært og myndið ekki segja, þetta var frábært og við erum búin að eiga hérna bara uppbyggilegt og fræðandi og frábært kvöld og sérstaklega þakki ykkur fyrir hvað þið hafa verið duglega að spjalla og við erum bara búin að vera hér eins og við erum, ein fjölskylda og hérna og hafa gaman saman. Og nú eins og ég sagði við ykkur í byrjun þá er þetta síðasti fundurinn í þessu húsnæði en við eigum framtíðina fyrir okkur eins og ég segi gerna, við erum að bretta upp ermar, spýtum í lófana og við erum að byggja upp alvöru flokk fólksins, við erum komin til að sjá og sigra, sigur og digra og við ætlum aldrei að gefast upp. Það er ástandi í samfélagin okkar er einfaldlega þannig að ef að við getum ekki virkja okkar rödd og sameinast að gera eitthvað að viti núna, þá bara skulum við flytja til Spánar. Yes. Já. En ég segi bara ástar þakkir fyrir kvöldið. Frá. Takk fyrir.